Ассаламу алейкум, құрметті көрермендер. Я міне халыққа қызмет көрсету орталығы Смарт қала. Я мына жерін проездной алуға болады. Школьниктер, студенттер, пенсионерлерге жасайтын карточка ол. Қай жерде десеңіз, я Владимирский көшесі, ар жағы роддом. Я одан кейін міне. Так, мына жерге еще міне американский городокке қарама қарсы Достық деген остановка. Осылай барады. Так, мы в Лев Владимирский деген көше. Смарт қала. Міне адрес осылай. Ал. Міне осы студенттерге, оқушыларға осы жерден жасап отырмын. Так, бұрын Қазақтелеком болған ғой міне. Иә, міне.